fuoloa ʻaupito atu, pea tau toki felōngoaki he efiafi ni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ha loto taʻefiefia. Pea neongo ne tau fepulingaki ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku fekuki mo hotau māmani, ka ʻoku tau tui naʻe ʻikai ke liʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku tatau pē mo e hā ʻeku fiefia he efiafi ni, ko e fuofua taimi eni kuo fakangofua ai ke tau foki mai ki Saione ʻo hoko atu ai ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kei hokohoko atu pē hono tuku atu laivi ʻa ʻetau polokalama ko e Hala Fononga Hotau Māmani. Pea ko e polokalama eni hono valu ʻoku tau fononga ai ʻi he pō ni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki ia kiate au, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e talitali lelei, pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē. Talitali lelei ki he kau tangataʻeiki, kau mā kau fineʻeiki. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku kiʻi kehe momoko ia he efiafi ni. Ka ko hoʻo feilaulauʻi ʻa hoʻo māfana ka ke meʻa mai ke ke fanongoa e polokalama ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia kiate koe, ʻe hoko e tāpuaki kiate au. ʻIkai ke fakangalo kimoutolu ʻoku meʻa mai pea mei he ope, mei he tapa kehekehe ʻo māmani, kuo u ʻoatu e talitali lelei kia kimoutolu, pea ko ʻeku lotu ia, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki au, ke fakahoʻata atu ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ni, ʻi ha founga ʻoku mahino, pea ke tākiekina kitautolu ʻo fakatatau pē, pea mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻikai ke tau toe hiva himi. Kuo mateuteu e hiva ʻetau kau talavou, ke ʻomai ʻetau hiva ʻuluaki, pea toki hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama ko ē ʻi he pō ni. fakakaukau ki he liʻaki ʻa langi pea mo hono masani, ka ke hifo ʻo pekia mamahi, fakamā, koeʻuhi ko au. Tā ʻoku totonu ia ke tuʻu maʻu ʻa ʻeku fakafetaʻi ʻi hoku ngutu ʻo lauikuonga. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lau tāpuaki ai, he ko hoʻo tauhi naʻe ʻikai ke fai filifilimānako. Neongo ʻoku mau fanongo pea sio mei he taufetuku, mei he kauvai ko eni ki he kauvai ʻo e mālōlō, ka ʻoku mau fakamoʻoni ʻe talanoa mālie ʻoku fai he pēteliake, ʻoku ke kei sātai pē, pea ʻoku ke feʻunga noa pē pea mo homau vaivai. ʻI he efiafi ni ko e siasi ʻoku mau ʻunu mai ki Saione, ke fakafoki ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi kiate koe, he naʻa ke haofakiʻi ʻemau moʻui he tahaʻi faingataʻa fakamāmani lahi ʻoku moʻua ai ʻa e kolope mo e ʻunivēsi ko eni. Mau ʻilo fakapapau ka naʻe taʻeʻounga hoʻo kau mai, koloto ke mau ʻiloa he efiafi ni. Ka ʻoku mau fakafoki kiate koe e lāngilangi, he ko hoʻo tauhi ʻoku lau ai kimautolu he kau he efiafi ko eni. Mau ʻunu atu ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ia ʻoku vilingia pea mei moʻunga he houa ko eni. ʻIkai feʻunga e fakakaukau, pea ʻikai makupusi heʻe lea. Kae fakahoʻata mai muʻa ʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ke ala mai ho nima ʻalamaite, ke matala e fakakaukau ʻi hono ʻoatu e pōpoaki ʻo fakatatau pea mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole kinautolu ʻoku fanongo mai he ope, ueʻi tatau pē honau loto mo kimautolu ʻi heni ʻi he pō ni. Laumālie Māʻoniʻoni, fai teunga, pea ke fakaʻā homau mata ke mau ʻā ʻo ʻiloʻi ʻoku ke ʻafio ʻiate kimautolu. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakakoloa ʻoku fai pea moʻoku ʻi he uike ko eni pe ko e talu eni ʻetau lele mai ʻo e polokalama ko e hala fononga hotau māmani. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e polokalama eni hono valu. ʻI he hoko atu ko eni ʻetau polokalama, te u ngāueʻaki e poʻuli Falaite kotoa pē, pea mo e ʻaho Sāpate, taimi malanga, ke fakakakato ai he māhina ko eni ʻa e polokalama hala fononga hotau māmani. Pea naʻa ku ʻosi lave au he ngaahi polokalama, he anga e fokotuʻutuʻu ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki he moʻui ʻa e pele ʻofaʻanga ʻo ʻene fakatupu, mei he kuonga ki he kuonga, ʻo aʻu pē ki he kuonga fakaʻosi taha. Pea ke tui ʻa e motuʻa ko eni, ʻoku tau lolotonga moʻui eni he kuonga ko ia. Pea kapau ʻoku tonu ʻa ʻeku fakamatala ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau lolotonga moʻui he kuonga fakaʻosi, tā ʻoku vave pē ke teka mai ʻa e maka ʻo Sīsū Kalaisi ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ʻi māmani. Pea ko e ngataʻanga ia ʻo e māmani ko eni. Veesi naʻe fakatefito ai e fakakaukau e hala fononga hotau māmani, ko Selemaia 29 mo e veesi 11. ʻOku pehē ni hono fakalea: He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Hoi fanongo. Pe ko fē pē feituʻu ke meʻa mai mei ai ʻi he efiafi ni, ne ʻosi tuʻutuʻuni pē ʻe Sihova ia mei he kamataʻanga ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ki he tangata, pea ko e tuʻutuʻuni ko ia ki he hala fononga ke tau fiemālie. Pea ke tau aʻusia e fiemālie ko ia ʻoku tala fakapatonu mai ʻe he folofola, ko e fiemālie te tau maʻu ʻi he ikuʻanga ʻo e hala fononga kuo teu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Kaveinga ʻo e pō ni ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko e fakapulipuli lahi taha ʻi he māmani ʻo e lotu fakakalisitiane. Hangē ha meʻa fufū, ʻoku ʻikai talanoaʻi, ʻoku ʻikai vahevahe he ngaahi faiʻanga lotu fakakalisitiane ʻi he pō ni. ʻOku ou fakaafeʻi e folofola ke fofonga mai heʻene tamaioʻeiki, pea mānava mai kiate koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he pō ni. Ka tau tatala ange puipui ʻo taimi, kae tukuange ki he folofola ke ne ʻomi e fakapulipuli ʻoku ʻikai talanoaʻi ia he lotu fakakalisitiane ʻi he ʻaho ni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he pōpoaki ʻo e pō ni, fakaafeʻi kau hiva, mai tau hiva ʻa 2. There was a blind man on the roadside, and he heard a commotion. Yeah, it was Jesus passing by with the crowd, and it stirred his emotions. He'd been displaced his whole life. Should he even try? Oh, brother Jesus, they say you have nothing to offer. Stay in your place. Here to choose. He had nothing to lose. So we cry, Jesus, Jesus, I need you. I need you. Please don't pass me by. He cried out, Jesus, Jesus, I'm not ashamed. I need you in my life. I need you in my life, yeah. I'm not much different from that man. And this is the honest truth, yes. Could this sinful world with this messed up life, could I ever serve you? People and things clutter my mind. Should I even try? They say you have nothing. Stay in your place. Here to choose. He had nothing to lose. So I cry, Jesus, Jesus, I need you. I need you. Please don't pass me by. He cried out, Jesus, Jesus, I'm not ashamed to tell you I need you in my life. As the Please don't pass me by. I'm calling you. I need you in my life. Amen. ʻOku ou tui ko e taha ia e fakaʻānaua ke tau hangē mai ko e tangata kui. ʻIkai ke tau mā, ka tau ui kia Sīsū. ʻOua te ke fakalaka, fakamoʻui au. Pea kapau te tau maʻu e toʻa pehē he fonongaʻanga ko eni, ke te ʻiloʻi ʻoku te kui, ke te ʻiloʻi ʻoku te kovi, heʻikai te te mā, kae aʻu hake hokoto leʻo ui, Sīsū, fakamoʻui au, ʻoua te ke fakalaka, fakamoʻui au. Kapau ʻoku ʻi ai ha fakapulipuli ʻoku ʻikai talanoaʻi, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻiloʻi. Pea kapau ʻoku fiemaʻu ke ʻiloʻi ha faʻahinga moʻoni ʻo e folofola, ʻoku totonu pē ke tau tukuange ki he folofola, ke ne fakahinohino kitautolu ʻi he moʻoni ko ia. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai hoʻo tamaioʻeiki, pea ke alasi muʻa homau loto, ke mau fanongo ki ho leʻo ʻofa, ʻo ʻikai ko homau valokiʻi, ka ko hono tokonia ke mau moʻui. ʻIa Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku fiemaʻu ia ke ke ʻilo, kimuʻa ke fai haʻo fili. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga moʻoni ʻoku fihi, ʻoku fiemaʻu ia ke veteʻi, kae lava ke te mahinoʻi, ka te toki fili mo tui ki ai. Ko e filosofia ʻiloa ko ē ko ʻAlisitōtolo mei Kalisi, naʻa ne tala ʻe ia ʻoku vaʻe ono pē sipaita. Hina, vaʻe ono pē hina. Pea tui ki ai ʻa māmani he ngaahi taʻu lahi. Kae fai atu pē fononga, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakakaukau ke ʻalu ʻo sio ki he hina pe ko e sipaita pe ʻoku vaʻe ono koā pe ʻikai. Toki hoko mai ʻa John Lamarck. Hoko mai ko ē ʻa John Lamarck, fai ʻene ako ʻana fekauʻaki mo e ʻinisēkite, ʻalu ia ʻo puke mai ki hina, lau ai e vaʻe hina, ʻoku ʻikai ke ono pē vaʻe hina. ʻOku valu ia. Houʻeiki fanongo, ka ʻoku ʻi ai ha moʻoni, ʻoku matamata ko e moʻoni ia, ʻoku fiemaʻu ia ke fakapapauʻi. ʻOku fiemaʻu ia ke te ʻilo pau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha moʻoni fakafolofola ʻoku fihi ki hoʻo fakakaukau, ʻoku fiemaʻu ia ke ke ʻalu ki he folofola, ke ne ʻoatu kiate koe moʻoni ko ia. Kapau naʻe ʻikai ke nofo John Lamarck ia pea ʻalu ʻo lau pe ako ki he ʻinisēkite ʻo ne lau e vaʻe hina, ʻe ʻikai pē māmani ʻoku vaʻe ono pē hina. Kapau ke meʻa hena he pō ni pe ʻoku ke meʻa mai kiate au pea mei ʻapi, pea ke fehuʻi e fehuʻi ko eni. Kapau ko e meʻa ʻoku ke tui ki ai ko e fanongo talanoa pē, ʻoku ou fokotuʻu atu he pō ni, fakaava muʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Sana ko hao te meʻa ko ngaahi ku. Kae folofola atu e folofola kiate koe, he moʻoni ko ia. Pea tukuange ki he folofola, ke ne tākiekina koe he moʻoni ko ia. ʻOku ou loto ke ʻave kitautolu he pō ni ki he tohi ʻa Taniela vahe 7. Ki ha moʻoni fufū ʻoku fiemaʻu ia ke mahinoʻi. Taniela vahe 7. Ka ʻoku ou fiefia he pō ni he naʻe kiʻi kamata ako Tohi Tapu ki ai e kau talavou he pō Mōnite, ka ko e tohi ʻa Fakahā. Kapau te mou muimui pē, te u toki kole ke Siaosi ke feinga mo ʻene kōmiti, ka ko eni kuo tau foki mai lotu. Ke ʻai ke ʻasi atu he lā ke mou lava sio ki he meʻa ʻoku sio ai e kakai pea mei ʻapi. ʻAi te mou pehē mai, ka ne time pē ke mau nofo ʻi ʻapi ke mau sio ki he meʻa ʻoku ʻasi ko ē he screen. Kae, sai ange ʻo mou ʻi heni ʻa moutolu ia, ʻoku tokoni mai ia kiate au he pōpoaki ko e pō ni. Kapau te u ʻave kimoutolu ki he talanoa ʻoku lēkooti he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7. ʻOku lēkooti e fanga monumanu ʻe fā he Taniela vahe 7. Sai, ko e tohi ko ē Taniela vahe 2, naʻe misi ʻa Nepukanesa ki ha fuʻu ʻīmisi. Ko e haʻu ko ē ki he tohi ʻa Taniela vahe 7, ko Taniela eni ʻoku misi. Misi ʻa Taniela ia ki ha fuʻu monumanu kehekehe ʻe fā. Taniela vahe 7 veesi 2, ʻoku pehē ni hono lau, mo 3. Pea lea ʻa Taniela ʻo ne pehē, ne u mamata ʻi he meʻa hā mai kiate au ʻi he pō. Pea vakai, naʻe fetakai mālohi ʻa e fetuʻu matangi ʻe fā ʻo e langi ʻi he tahi lahi. Pea naʻe ʻalu hake mei he loto tahi ʻa e fanga manu ʻe fā, naʻe takitaha hono anga ʻoʻona. Taniela eni, misi ʻa Taniela. Misi ʻa Taniela, fakatokangaʻi ʻoku ʻalu hake fuʻu monumanu ʻe fā ʻo fanga fakatapu mei he tahi. Monumanu kehekehe ʻe fā, nau takitaha pē faʻahinga anga. Anga kehekehe. Tau toki veteki e monumanu he hoko atu ko eni ʻetau talanoa. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ʻoku totonu ke ke tokangaʻi. Ko ʻetau talanoa ko ē ʻi he kikite ki he tahi pe ko e vai, ʻoku ʻuhinga ia ki he kakai mo e fuʻu kakai tokolahi. Fakahoko atu mai. Fekau ʻasi he tohi ʻa hai, ʻasi he tohi ʻa Fakahā vahe 17 mo e veesi 15. Pea naʻe pehē mai kiate au, ko e ngaahi vai ne ke mamata ai, ko e ngaahi kakai mo e fuʻu tokolahi, ko e ngaahi puleʻanga mo e ngaahi lea. Sai, kamata mai ke tau fononga tohi ko ē ʻa Taniela. ʻA ia kapau te tau sio fakakikite leva pe fakapalōfesai ki he tohi ʻa Taniela, ko e fakakaukau eni. Taimi ko ē ʻoku talanoa e tohi ʻa Taniela vahe 7 ki he monumanu ʻe fā, ʻoku haʻu pea mei he tahi, ʻoku ʻuhinga ia ʻe ʻalu hake mei he fuʻu kakai tokolahi. Puleʻanga mo e kakai tokolahi. Ko e fanga monumanu ko ē ʻe fā, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi tuʻi, pea mo e puleʻanga ʻe fā. Tukutuku hifo hoʻomou sipika moua, kae ʻai pē ʻemau sipika ko ē ʻamautolu ke fanongo. Taniela vahe 7, veesi 17. Taniela vahe 7, veesi 17. Ko e ʻuhinga ko ē ʻo e monumanu ʻe fā, ko e puleʻanga ʻe fā, tuʻi ʻe fā. Taniela vahe 7 veesi 17. Ko e fanga manu lalahi ni, ʻa ia ko e toko fā, ko e tuʻi ia ʻe toko fā, ʻa ia naʻe tupu hake ʻi māmani. Sai, ʻosi mahino kiate kitautolu, ʻa ia ko e kamata eni ke tau fakakau, ke tau hanga ʻo kumi e faʻahinga moʻoni, ʻoku ʻikai ke talanoaʻi ia he ngaahi lotu Kalisitiane. Naʻa ku lave he Sāpate, moutolu ko ē naʻa mou meʻa mai kiate au he Sāpate, naʻa ku malanga he Sāpate, he polokalama ko eni Hala Fononga Hotau Māmani, ʻaho Sāpate, fekauʻaki mo e Sāpate ʻaho hono fitu. Ko e hā e meʻa ʻoku Sāpate ʻaho hono fitu? Ko e ʻuhinga ʻoku ou malanga ai he pō ni, he ʻoku fehuʻi mai he tokolahi ia, ko e hā ʻoku tauhi ai e ngaahi lotu faka-Kalisitiane ʻaho ʻuluaki? Kae ʻikai ko e ʻaho hono fitu naʻa ke malanga ki ai he uike kuo ʻosi. Ka ko e meʻa ko ē houʻeiki fanongo, ko e foʻi moʻoni ia ʻoku ʻikai talanoaʻi ia he lotu faka-Kalisitiane tokolahi. ʻA ia ʻoku ou loto au ke tau ako ki ai ʻi he pō ni, pea mei he folofola ē. Veesi 23 ko Taniela vahe 7. Ko hono fā ʻo e manu ʻe hoko ia, ko hono fā ʻi he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Sai, meʻa eni ke ke manatuʻi. Ko ʻetau talanoa pē ki he tahi mo e vai he kikite, ngaahi puleʻanga lahi, kakai tokolahi. Ko ʻetau talanoa pē ki he monumanu, ko e ngaahi tuʻi, pea mo e ngaahi puleʻanga. ʻA ia ko e sio ko ē ʻa Taniela, naʻe sio leva ʻa Taniela ki he monumanu ʻe fā. ʻOku hopo hake mei he vai. ʻA ia ko e fuʻu feituʻu tokolahi naʻe tupu hake ai e ngaahi puleʻanga ʻe fā kehekehe ko eni. Taniela vahe 7, pea mo e veesi hono 3. Pea naʻe ʻalu hake mei he loto tahi ʻa e fanga manu ʻe fā, naʻe takitaha pē hono anga. Haʻu mo au, veesi 4. Ko e ʻuluaki naʻe hangē ha laione. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e kapakau ʻo e ʻīkale. Pea ne u vakai mo ʻene fusi ʻa hono ongo kapakau, pea naʻe hiki hake ia mei he kelekele. Pea naʻe fokotuʻu ia ki hono vaʻe ʻo hangē ha tangata, pea naʻe tuku ki ai ʻa e loto ʻo e tangata. ʻUluaki monumanu eni. ʻE sai pē ke u kole atu ke tāmateʻi muʻa e hita ia. He te u pupuhaʻia au ia, te u puke au ia ka mou sai pē moutolu. Mālō. Taniela vahe 4, ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Taniela. ʻUluaki monumanu eni. Fuʻu laione. ʻA ia naʻe sio ʻa Taniela ki he fuʻu laione ʻoku kapakau. Fakatokangaʻi eni. Manatuʻi naʻe misi ʻa Nepukanesa ia, Taniela vahe 2. Ko Taniela eni ʻoku misi. Sio ʻa Taniela ia ki he fuʻu laione ʻoku kapakau. Veesi 5. Pea vakai ko e manu kehe ko hono ua, naʻe hangē ha pea. Pea naʻe ʻi hono ngutu ʻa e nifo lōloa ʻe tolu ʻi he vahaʻa hono ngaahi nifo. Sai, ʻosi pē ko e fuʻu laione, naʻe sio ki ai ʻa Taniela, sio ʻa Taniela ki he ko e monumanu hoko ko e fuʻu pea. Ka ʻi he nifo ko e fuʻu pea, ʻoku ʻasi mai ai e ngaahi foʻi hui ia ʻe tolu. ʻI hono ngutu. Hui ʻe tolu. Ko e mahino ko ē hono ʻomai ko ē kikite, ʻoku tonu ke toe mahino ange tautolu. Veesi 6, veesi 6. Pea hili ia ne u mamata, pea vakai ko e taha kehe, naʻe hangē ha leopati. ʻA ia naʻe ʻi hono tuʻa ʻa e kapakau ʻe fā ʻo e manupuna. Pea naʻe ʻi he manu foki ʻa e ʻulu ʻe fā, pea naʻe foaki ki ai ʻa e pule. Sai, ʻuluaki ko e hā e monumanu naʻe sio ki ai ʻa Taniela? Laione. Laione kapakau. Ua ko e hā e monumanu naʻe sio ki ai ʻa Taniela? Fuʻu pea. Fuʻu pea fēfē? ʻAsi mai hono nifo hona, e foʻi nifo ʻe fiha? ʻE tolu ia ʻi hono ngutu. Ko hono tolu eni, ko e hā e monumanu naʻe sio ki ai ʻa Taniela? Ko e fuʻu leopati, ʻoku fēfē? Kapakau ia. Mo e ʻulu ʻe fiha? ʻUlu ʻe fā. Talamai, monumanu ko eni, ko e fuʻu leopati ko eni, sino pē taha kae ʻulu ʻe fiha? ʻUlu ia ʻe fā. Pea kapakau. Veesi 7, veesi 7. ʻAi pē ke fakapapauʻi pē ʻoku ou motuʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu pē taimi ke palafo sio. Veesi 7. Pea vakai ko hono fā ʻo e manu, naʻe fakamanavahē ia mo fakaʻulia, mo mālohi ʻaupito. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e ngaahi nifo ukamea lahi. Naʻe fakaʻauha mo maumauʻi ʻe ia, pea ne malaki ʻa e toenga ʻaki hono vaʻe. Pea naʻe kehe ia mei he fanga manu kotoa pē naʻe ʻi muʻa ʻiate ia, pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻe 10. Sai, ko e monumanu eni fika fā eni. Talamai ko e fuʻu monumanu fika fā eni naʻe fēfē ia? Kehe ia. Kehe fēfē ia? Fakaʻulia pea fakamanavahē. Pea fēfē ʻene ʻasi mai, talamai ʻoku hā ia? Nifo ʻe fiha? Nifo ʻe fiha? Nifo ʻe 10. ʻAsi mai hono ʻulu ʻona nifo ʻe 10. Mamahi lahi ʻa Taniela, ʻikai ke mahino ki ai ʻa ʻene misi. Ka naʻe manatuʻi ʻe Taniela ia ʻene fakaʻuhingaʻi ko e misi ʻa Nepukanesa. Sai, taimi ko ē naʻe fakaʻuhingaʻi ʻe Taniela e misi ʻa Nepukanesa, naʻe sio ʻa Nepukanesa ia ko e fuʻu ʻīmisi ʻoku uha. Koula ʻa e ʻulu, pea siliva e fatafata, pea palasa e kete, pea ukamea e vaʻe, pea loulouhi vaʻe ko e hā? Fefiohi ʻo e ukamea pea mo e ʻumea. Ko e sio ia ko ē ʻa Taniela, ʻa Nepukanesa. Pea talaange ʻe Taniela, ʻohovale pē hoʻo sio Nepukanesa, kuo teka mai e maka taʻekau ai ha nima, ʻo ne taaʻi e fuʻu ʻīmisi ʻo fēfē? Momo. Pea fokotuʻu e fuʻu maka ia ko ia ʻi māmani ʻo hoko ia ko e puleʻanga. Hanga ʻo fakatokangaʻi e fakaʻosinga ko ē misi ko ē ʻa Nepukanesa. He ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Nepukanesa, ʻe Taniela kia Nepukanesa, ʻe fokotuʻu ia ʻi he puleʻanga, hili e puleʻanga ko ē ʻo e loulouhi vaʻe. Pea ʻe tuʻu ia ʻo lauikuonga. Fakaʻuhinga leva eni ko ē ʻo e Taniela vahe 7. Taniela vahe 7. Monumanu ʻuluaki ko e laione. Ko e puleʻanga Pāpilone ia. Tatau ia ki he ʻulu ko e koula. Naʻa nau pule he 605 ki he 539 BC. Monumanu hono ua ko e pea. Ko e puleʻanga Mītia ia mo Pēsia. Naʻa nau pule mei he 539 ki he 331 BC. Sai, manatuʻi naʻe ʻasi mai e pea ia, ʻoku ʻi ai mo e hā ia he ngutu e pea? ʻOku ʻi ai mo e nifo ia ʻe tolu. Hanga foki he tohi ʻa Taniela vahe 2, talamai ko e puleʻanga Mītia mo Pēsia, talamai pē ia Pāpilone ʻataʻatā pē. Ka ko e nifo ʻe tolu ko ia, ʻoku ʻikai ko Pāpilone pē naʻe aʻu ki ai e mālohi ʻo e puleʻanga Mītia mo Pēsia. Naʻa ne ikuna mai nifo ʻe tolu, ʻa Litia, Pāpilone mo ʻIsipite. ʻUhinga e nifo ʻe tolu. Sai, vahe 5 ia, veesi 5 ia ko Taniela vahe 7. Ko e monumanu hono tolu ko e lēpati. 331 ki he 168 BC. Monumanu eni ʻoku ʻulu ʻe fā pea mo kapakau. Lēpati, ko e puleʻanga Kalisi ia. Kapau te tau lau ʻa Taniela vahe 8 mo e veesi 22. ʻOku pehē ni hono lau, 21 pea mo e 22. Pea ko e kosi fulufulu ko e tuʻi Kalisi ia. Pea ko e nifo māsila ʻoku ʻi he vahaʻa hono ongo mata, ko e ʻuluaki tuʻi ia. Veesi 22. Pea koeʻuhi foki naʻe fasi ia, pea tuʻu hake ai ʻa e toko fā. ʻE tuʻu hake mei he puleʻanga ʻa e puleʻanga ʻe fā, kae ʻikai tatau hono mālohi ʻoʻona. Sai, puleʻanga Kalisi eni. Sio ko e fakaʻuhinga ē, talamai. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻasi ai e ʻulu ʻe fā, he ko e taimi ko ē naʻe mate ko ē ʻa ʻAlekisanita ko e Lahi, ʻa e taki ko ē puleʻanga Kalisi, mate pē ʻoku kei taʻu 32. Vahe fā leva e puleʻanga Kalisi, ʻulu ia ʻe fā. Vahe fā e puleʻanga Kalisi ki he kau taki tau ʻe toko fā ʻa e puleʻanga ko ʻAlekisanita ko e Lahi. Ka naʻe ʻikai ke tatau honau mālohi. ʻIkai ke tatau honau mālohi pea naʻe ʻikai ke fuoloa. Taniela vahe 8 veesi 22. Pea koeʻuhi foki naʻe fasi ia, pea tuʻu hake ai ʻa e toko fā. ʻE tuʻu hake mei he puleʻanga ʻa e puleʻanga ʻe fā, kae ʻikai tatau honau mālohi ʻoʻona. Vahe fā e puleʻanga Kalisi ʻi he ngaahi puleʻanga kehekehe ʻe fā, he kau taki tau ʻiloa ʻe toko fā ko ē ʻa ʻAlekisanita ko e Lahi. Taniela vahe 7 pea mo e veesi hono 7. Taniela vahe 7, veesi 7. Hili ia ne u mamata ʻi he ngaahi meʻa hā mai ʻi he pō. Vakai, ko hono fā ʻo e manu, naʻe fakamanavahē ia mo fakaʻulia, mo mālohi ʻaupito. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e ngaahi nifo ukamea lahi, pea ne malaki ʻa e toenga ʻaki hono vaʻe, pea naʻe kehe ia mei he fanga manu kotoa pē naʻe ʻi muʻa ʻiate ia, pea naʻe ʻiate ia ʻa e nifo ʻe 10. Ko e puleʻanga Loma naʻe fakatātā ia ki he hā? ʻI he misi ko ē ʻa Nepukanesa, he fuʻu misi. Ukamea. Tau haʻu ko ē ki he misi ko eni ko ē ʻa Taniela, ki he monumanu hono fā, talamai, ko hono nifo ko e hā? Ukamea. Ko e ukamea. Ko hono fakatatau leva eni ʻo e ongo misi. ʻUlu ko e koula, laione. Fatafata ko e siliva, pea. Kete ko e palasa, lēpati. Vaʻe ko e ukamea, monumanu fakaʻulia mo fakamanavahē. Ka ʻi ai hano hingoa ia ʻona. Monumanu fakaʻulia pea fakamanavahē. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi eni. He ʻoku ʻikai ke aʻu e misi ia ko ē ʻa Taniela ki he lohulohuʻi vaʻe. ʻA ia ko ē naʻe misi ki ai ko ē ʻa Nepukanesa. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi. Naʻe talamai ʻe Taniela ko e fuʻu monumanu fakaʻulia ko eni, naʻe nifo ia ʻe fiha? Nifo ia ʻe 10. Haʻu pē, haʻu pē tau ako he tau ʻope ki ai. Veesi 24, Taniela vahe 7, veesi 24. Pea ko e ngaahi nifo ʻe 10 mei he puleʻanga ni, ko e ngaahi tuʻi ʻe toko 10, ʻa ia ʻe tupu mei ai. Tuʻi ʻe toko 10, puleʻanga ia ʻe 10. Ko e nifo ukamea ʻe 10, ko e puleʻanga ʻe 10, he vahevahe ko e puleʻanga Loma. Fakatokangaʻi, talamai naʻe ʻasi hake fuʻu monumanu mei fē? Tahi. Ko e ʻuhinga tahi ko e hā? Kakai tokolahi. Pe ko e ngaahi puleʻanga lahi. Talamai he vahe 7, nifo ukamea. Talamai he vahe 2, loulou vaʻe ukamea fefiohi pea mo e hā? Mo e ʻumea. Vahevahe ena ʻo e puleʻanga ki he puleʻanga ʻe 10. Moutolu ko ē ʻoku mou lava ʻo meʻa mai ko ē ki he screen hoʻo device, ʻoku ou ʻoatu ai e ngaahi puleʻanga, Siamane, Switch, Falanisē, ʻĪtali, English, Potukali, Sipenisi, pea mo e puleʻanga kehekehe ʻe tolu. Te u lave ki ai he hoko atu ko eni. Ko e vahevahe e puleʻanga 10 ko ē ʻo e puleʻanga Loma. Veesi 8. Pea ʻi heʻeku sio fakamamaʻu ki he ngaahi nifo, pea vakai naʻe tupu hake ʻi ai ha kihiʻi nifo siʻi ʻe taha, ʻa ia naʻe taʻaki fuʻu hake mei hono ʻao ʻa e nifo ʻe tolu ʻi he ngaahi ʻuluaki nifo. Sai, ko e monumanu fakaʻosi ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela. Talamai, sio ʻa Taniela, monumanu fakaʻosi, fuʻu monumanu fakaʻulia mo fakamanavahē, nifo ʻe 10. Fokifā pē sio ʻa Taniela, kuo tupu hake nifo ʻe fiha? Nifo ʻe taha, ʻo ne tāmateʻi e nifo ʻe fiha? Nifo ʻe tolu, mei he ʻulu. Ko e ʻulu ai. Mei he ʻulu. Tupu hake e nifo ʻe taha mei he ʻulu ʻo ne tāmateʻi ia e nifo ʻe tolu. Manatuʻi naʻa ku ʻosi pehē ʻeku tala atu, ko e ngaahi nifo ʻe 10 ko e puleʻanga ia ʻe fiha? 10. Pea kapau ʻoku tupu hake ʻa e nifo ʻe taha, ko e puleʻanga ia ʻe fiha? ʻE taha. ʻO ne tāmateʻi e puleʻanga ʻe fiha? ʻE tolu. ʻA ia ʻoku fakatahatahaʻi leva e ongo puleʻanga ʻe tolu ko eni, taʻaki honau mālohi, kae fokotuʻu ai e puleʻanga ia ʻe taha. Veesi 21 ʻo Taniela vahe 7. Ne u vakai, pea naʻe fai ʻa e tau ʻe he kiʻi nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni, pea ne lavaʻi ʻa kinautolu. Sai, ko e hoko atu ko ē ʻetau malanga, mo ʻetau ako, te tau fakamamafa leva he kiʻi nifo. Ko e taimi eni kuo pule e kiʻi nifo. Manatuʻi ʻeku kaveinga. Ko e moʻoni ʻoku fakapulipuli ia ki he lotu fakakalisitiane ʻi he ʻaho ni. Ne u vakai, pea naʻe fai ʻa e tau ʻe he nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni, pea ne lavaʻi ʻa kinautolu. Talamai, ʻa ia kapau ko e kiʻi nifo ko e puleʻanga. Hanga leva he puleʻanga ko eni ʻo fēfē e kakai māʻoniʻoni? Naʻa ne tauʻi e kakai māʻoniʻoni, pea ne hā? Pea ne lavaʻi. Pea ne lavaʻi kinautolu. Pea vakai naʻe ʻi he nifo ni ʻa e mata ʻo hangē ko e mata ʻo e tangata, mo e ngutu naʻe lea fielahi. Sai. Fanongo mai ki he kiʻi nifo. Talamai naʻe ʻi he kiʻi nifo ʻa e hā? Kiʻi nifo ʻe taha naʻe tupu mei he nifo ʻe tolu. Ko e meʻa naʻe ʻi he nifo, naʻa ne fakamamahiʻi e kakai māʻoniʻoni, ʻikai ke ngata ai naʻa ne hā? Naʻe ʻi ai ʻa e mata, pea toe ʻi ai mo e hā? Mo e ngutu. Mata hangē ha tangata, pea ngutu ʻoku ne lea fēfē? ʻOku ne lea fielahi. Kapau te tau sio ki he veesi 24 mo e veesi 25 ʻo e tohi ʻa Taniela vahe 7. Pea naʻe lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga, pea te ne fakaongosia e kakai māʻoniʻoni ʻo e Fungani Māʻolunga, pea ʻe mahalo ʻe ia ke fakakehe ʻa e kuonga mo e ngaahi fono. Liliu ko ē ʻo e Paaki Foʻou. Pea te ne feia ha ngaahi lea ke tau ki he ʻOtua Taupotu, pea te ne ʻamanaki ke liliu ʻa e taimi pea mo e lao. So ko e kiʻi foʻi nifo eni. Tupu ko ē kiʻi foʻi nifo. ʻOku ʻi ai ʻa e mata ʻo e tangata, ʻoku ʻi ai e ngutu fielahi, pea naʻa ne feia e kakai māʻoniʻoni, pea te ne liliu e hā? Liliu e fono, liliu pea mo e hā? Pea mo e taimi. Haʻu pē, haʻu pē mo au, veesi 28, veesi 28, misi ko ē ʻa Taniela. Ko eni ʻa e ngataʻanga ʻo e meʻa, ka ko au Taniela, ko ʻeku ngaahi fakakaukau, naʻa ku mātuʻaki mamahi ai, pea naʻe fakakehe hoku mata ʻiate au. Talamai ʻe Taniela, naʻe fuʻu faingataʻa lahi ke u makupusi ʻa e fakakaukau ko ia. Pea lolotonga ko ē ʻeku faingataʻaʻia. Taniela ē. Lolotonga ko ē ʻeku faingataʻaʻia. Foki fā pē, veesi 13 mo e veesi 14. Pea vakai naʻe haʻu ha tokotaha ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi, ʻo hangē ko e foha ʻo e tangata. Pea ne haʻu kiate ia naʻe ʻi muʻa ʻi muʻa ʻi he ngaahi ʻaho, pea naʻa nau omi, pea naʻe foaki kiate ia ʻa e pule mo e nāunau mo ha puleʻanga. Koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea, ko e pule taʻengata ʻa ʻene pule, ʻa ia ʻe ʻikai mole, pea ko hono puleʻanga ʻe ʻikai fakaʻauʻa. Ke meaʻi koā ʻi heʻene ʻasi ko ē he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻasi tuʻo 40 he Fuakava Foʻou ʻa e foha e tangata ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. Pea pehē ʻe Taniela, lolotonga ko ē ʻeku mamahi he ʻikai ke u makupusi e meʻa naʻa ku sio ki ai. Kuo u sio ki he foha e tangata ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ne fakapapauʻi mai Taniela. ʻOku ʻikai ko e ikuʻanga e kiʻi nifo. Ko e ikuʻanga te u fokotuʻu ʻe au ha puleʻanga. He naʻa ku ʻosi fokotuʻu pē au ʻi muʻa. Pea ko e hala fononga hotau māmani, ʻosi pau ia, pea heʻikai toe veteki ia ha taha he moʻui ko eni. He ko e foha ia ʻo e tangata. Taniela vahe 7, veesi 27. Ka ko e puleʻanga mo e pule, pea mo e nāunau ʻo e puleʻanga ʻi he lalolangi kotoa pē, ʻe tuku ki he kakai ko e kau māʻoniʻoni ʻa e Fungani Māʻolunga. Pea ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga taʻengata, pea ʻe tauhi mo talangofua ki ai ʻa e ngaahi pule kotoa pē. ʻE houʻeiki fanongo, ko e taha e fakakaukau moʻoni eni. Neongo ʻene hā ngali faingataʻa, neongo ʻene hā ngali fihi, neongo ʻene hā ngali fakatuʻutāmaki, ka ʻoku talaʻofa mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e puleʻanga te u fokotuʻu, ʻe pule ai e kakai māʻoniʻoni mo au ʻo taʻengata. Kapau te u fakafoki tautolu ke tau kiʻi haʻu ange he fononga e lotu fakakalisitiane. Ko e lotu fakakalisitiane naʻe kamata ʻi Selusalema. Pea ʻalu mei Selusalema ki ʻEnitioke, hiki mei ʻEnitioke ki Sīlia, ʻalu mei Sīlia ki ʻAlekisanilia ʻo ʻIsipite, ʻalu mei ai ki Tēki, ʻalu mei ai ki Kalisi, pea toki haʻu ki he puleʻanga Loma. ʻA e hala fononga ko ē lotu fakakalisitiane. Ka ko ʻetau talanoa ko ē he kiʻi nifo, ko ʻetau lolotonga talanoa ia ʻatautolu ki he tupulaki ko ē ʻa e lotu fakakalisitiane he puleʻanga Loma. Sai, ko ʻene aʻu ko ē ki he puleʻanga Loma, ʻoku maaka he hisitōlia he 70 AD. Ko e 70 AD, naʻe fakaʻauha ai he puleʻanga Loma ʻa Selusalema. Pea naʻe hoko leva e puleʻanga Loma ko e fuʻu mālohi fakakalisitiane. Kamata leva ke fai tuʻutuʻuni e mālohi fakakalisitiane he puleʻanga Loma. ʻEmipola fuofua, ʻemipola Kalisitiane ko Konisitenitai. Teuteu ko ē ke, naʻe ʻi ai e hala fakakavakava ui ko e Milvian Bridge. Pea naʻe teuteu ke fai e tau, ko e tau he hala fakakavakava ko eni. Misi ʻa Konisitenitai ia he pō ko ē kimuʻa he tau. Talamai kapau te ke fokotuʻu e kolosi hoʻo meʻatau te mou ikuna. Ikuna ʻe Konisitenitai e tau ko eni. Ka ko e ikuna ko ē ʻa Konisitenitai e tau ko eni, hoko leva Konisitenitai ko e ʻuluaki ʻemipola Loma Kalisitiane ia. Pea hoko leva e Kalisitiane ko e lotu ia ʻo e puleʻanga Loma. ʻA ia ko ʻene ʻemipola pē ko ē ʻa Konisitenitai, fai tuʻutuʻuni leva ia, ko e lotu fakakalisitiane, ko e lotu ia e puleʻanga Loma. 324 AD ia. Meʻapango pē, ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē he ʻaukolo mai e kakai hīteni ki he lotu fakakalisitiane. Tohi ʻoku ui ko e Centuries of Christianity. Kosa's History ʻi he peesi 58. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha faikehekehe ia ʻi he kakai lotu, ʻOtua Tamapua ʻo e kuohili, pea mo e Kalisitiane ʻo e ʻaho ni. ʻO tatau pē ʻi he fakakaukau, pea mo e tōʻonga moʻui. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe heʻenau ʻaukolo mai ki he lotu fakakalisitiane, ʻo toʻo atu ʻa e ngaahi tui fakahīteni. Ka naʻe hoko ʻa ʻenau papitaiso fakatokolahi mai ki he tui fakakalisitiane, ke nau fakavaivaiʻi ai ʻa e māʻopoʻopo ʻo e faʻunga ʻo e lotu fakakalisitiane, ʻo aʻu ki he tuʻunga kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha mālohi ia ke fakafepakiʻi ʻa e ngaahi meʻa hala naʻe kamata hū mai ki he lotu fakakalisitiane. Sai, koeʻuhi ko e haʻu noaʻia pē ʻa e kau hīteni ia ki he lotu fakakalisitiane. Kamata leva ke ʻomai mo e ngaahi tōʻonga moʻui ʻa e lotu fakahīteni, ʻo fakahoko ia he lotu fakakalisitiane. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke sai ko ē ʻa e sio, kamata leva ke tui e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he pālangi, ke te sio ʻaki. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke fakapapauʻi, kapau ko e lotu ʻoku pule ko ē he puleʻanga Loma. Ka ko e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻoku fai ko ē he lotu, ʻe ʻi ai e meʻa ia ʻe fehālaaki. ʻI ai e meʻa ia ʻe fehālaaki. Sai, ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou loto ke tau ako ki ai he pō ni, he tau sio ko ē ki he hisitōlia ʻo ʻetau fononga. Ko hai leva e kiʻi nifo fie ʻOtua? Ko hai leva e kiʻi nifo ʻe taha ko ē naʻa ne toʻo e nifo ʻe tolu? ʻA ē ko ē ʻoku mata e tangata, ngutu fielahi. Naʻa ne fakamamahiʻi e kakai māʻoniʻoni. Naʻa ne liliu e fono pea mo e taimi. Ko hai ia? Ko e ngaahi ʻulungaanga ni mei he tohi ʻa Taniela vahe 7, te tau ʻiloʻi ʻaki ko hai e kiʻi nifo. Taniela vahe 7 veesi 8. ʻE tupu hake e kiʻi nifo mei he hihifo ʻo ʻIulope, he ngaahi puleʻanga ʻe 10, ʻa ia ko e puleʻanga Loma. Sai, fakahihifo ko ē ʻo ʻIulope, kakai tokolahi. ʻE tupu hake e kiʻi nifo mei ai, ʻA ia ko e puleʻanga Loma ia, ʻuluaki ia, ua. Pea ʻi heʻeku sio fakamamaʻu ki he ngaahi nifo pea vakai naʻe tupu hake ʻi ai ha kihiʻi nifo siʻi ʻe taha. ʻA ia naʻe taʻaki fuʻu hake mei hono ʻao ʻa e nifo ʻe tolu ʻi he ngaahi ʻuluaki nifo. Ko e konga ʻuluaki ia, ua. Te ne fakaʻauha ʻa e puleʻanga ʻe tolu mei he 10 ʻo ʻIulope he taimi ko ia. Te ne tāmateʻi e puleʻanga ʻe tolu. Pea vakai naʻe tupu hake ia e kiʻi nifo siʻi ʻe taha, ʻa ia naʻe taʻaki fuʻu hake mei hono ʻao ʻa e nifo ʻe tolu ʻi he ngaahi ʻuluaki nifo. Naʻa ku lave ki he ngaahi puleʻanga ʻe tolu naʻe tāmateʻi he puleʻanga Loma, ʻo hoko ai ko ē nautolu ʻo pule fakaaoao ko ia. Ko e taimi, tolu, ko e taimi ʻe tupu hake e kiʻi nifo, hili e hoko ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe 10 ʻo ʻIulope. ʻA ia ko e 476 ia, talamai ʻe toki hoko e kiʻi nifo, hili e ngaahi puleʻanga ʻe 10. Taniela vahe 7 veesi 24. Pea ko e ngaahi nifo ʻe 10 mei he puleʻanga ni, ko e ngaahi tuʻi ʻe toko 10 ia, ʻa ia ʻe tupu. Pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu. Pea ʻe kehe ia mo e ʻuluaki. Pea te ne lavaʻi ʻa e tuʻi ʻe toko tolu. Mahino pē mo ia. Fā. ʻE kehe mafai ia ko eni mei he puleʻanga ʻe 10. ʻE fakatou maʻu ʻe ia ʻa e mafai fakalotu mo e mafai fakapolitikale. Veesi 24. Pea ko e ngaahi nifo ʻe 10 mei he puleʻanga ni, ko e ngaahi tuʻi ʻe toko 10. ʻA ia ʻe tupu, pea ʻe tupu mo ha taha kimui ʻiate kinautolu. Pea ʻe kehe ia mo e ʻuluaki, pea te ne lavaʻi ʻa e tuʻi ʻe toko tolu. ʻA ia ʻoku talamai kia tautolu, ʻe kehe hono mafai ʻona ia. Kehe ia mei he ngaahi tuʻi ʻe 10 ko ē. ʻE mafai fakalotu, pea toe mafai fakapolitikale. Nima. Ko e mafai ko eni te ne fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Fakaongosia e kau Kalisitiane. Veesi 25. Pea lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga, pea te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo e Fungani Māʻolunga. Veesi 21, vahe 7 pē. Ne u vakai pea naʻe fai ʻa e tau ʻe he nifo ko ia ki he kakai māʻoniʻoni, pea ne lavaʻi ʻa kinautolu. Sai, ko e ngaahi ʻulungaanga eni te tau ʻilo ko hai koā e kiʻi nifo ko eni. Ono, te ne lea taukae ki he ʻOtua. Veesi 25. Pea ʻe lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga. Ko e lea fielahi eni ki he Fungani Māʻolunga. Fakahā vahe 13 pea mo e veesi 65. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e ngutu ke lea fielahi mo taukae ki he ʻOtua. Ki he kiʻi nifo. Fitu. Ko e mafai ko eni te ne liliu e fono ʻa e ʻOtua. Veesi 25 ai pē. Pea te ne ʻamanaki ke liliu ʻa e ngaahi taimi pea mo e lao. Ko e fono ko ē ʻo e Siasi Katolika. Lao ko ē Siasi Katolika, fekau 10 Siasi Katolika. Ko e fekau hono ua ko ē he fekau 10 ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻoua te ke punou ko ha meʻa fakatātā. Fekau hono ua ko ē, mau sai pē ke u ʻalu ke tau sio ki ai. Fekau hono ua ko ē ʻo e fekau 10 ʻa e Siasi Katolika, ko e ʻoua naʻa ke takuanoa huafa ʻo Sihova. Talamai ko e kiʻi nifo te ne liliu e hā? ʻA e fono pea mo e taimi. Valu. Ko e kiʻi nifo pe mafai ko eni te ne pule he taʻu ʻe 1260. ʻE pule he taʻu ʻe 1260. Veesi 24 mo e 25. Pea te ne fakaongosia ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo e Fungani Māʻolunga, pea ʻe tuku ia ki hono nima ʻi he kuonga, mo e kuonga ʻe ua, mo e vaeua mālie ʻo e kuonga. Ka ʻoku talamai foki e taʻu ʻe 1260. ʻA ia ka ʻoku talamai ia, ʻe pule kiʻi nifo ia he kuonga, mo e kuonga ʻe ua, mo e vaeua mālie ʻo e kuonga. Sai, ko e time, time, half a time. ʻA ia ko e kuonga mo e kuonga ʻe ua. Ko e kuonga, ko e ʻaho ia ʻe 360. Ko e kuonga ʻe ua, ko e ʻaho ia ʻe 720. Ko e vaeua ʻo e kuonga, ko e ʻaho ia ʻe 180. Tānaki kātoa ia, ko e 1260. ʻE pule ai e kiʻi nifo. Ka ʻoku talamai ʻe he tohi ʻa ʻIsikeli vahe 4 veesi 6, ko e ʻaho ʻe taha, ʻoku tatau ia ki he taʻu ʻe fiha? Ki he taʻu ʻe taha ʻi he fakakikite. Talanoa ki ai Nōmipa 14 veesi 34. Ko e ʻaho ʻe 40, ko e ʻaho takitaha ki he taʻu ʻe taha. ʻIo, ko e taʻu ʻe 40 te mou fua hoʻomou angahala, pea te mou ʻilo ai ʻeku fakamamahi. Toe lau pē ki ai ʻa Fakahā 12 mo e veesi 14. Pea naʻe foaki ki he fefine ʻa e kapakau ʻe ua ʻo e ʻīkale lahi, ke ne puna ʻaki ia ki he toafa ki hono potu. ʻA ia ʻoku tauhi ai ia ʻi he kuonga, mo e ngaahi kuonga, mo e vaeua mālie ʻo e kuonga, mei he ʻao ʻo e ngata. 1260. Hanga leva ʻe Sione he motu ko Pātimosi ʻo ʻai mai ke mahino ange 1260. Fakahā vahe 12 veesi 6. Pea naʻe hola e fefine ki he toafa, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono potu kuo teu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke nau fafanga ia ʻi ai, ko e ʻaho ʻe 1260. Fatongia ko ʻetau lau pē ki he fefine ʻi he kikite ʻuhinga ki he siasi. Ka ʻoku talamai ʻe he tohi ʻa Taniela ia ko e siasi naʻe ui ko e kakai māʻoniʻoni. Pea naʻe hanga ʻe he kiʻi nifo ʻo fakaongosiaʻi e kakai māʻoniʻoni he taʻu ʻe 1260. Naʻe pule e kiʻi nifo ʻi māmani he taʻu ʻe 1260. Hiva. Ko e tangata, ko e tangata, ko e ʻulu pe taki ʻo e faʻunga. Ko e kiʻi nifo ko e tangata ʻoku ʻulu pe taki ʻi he faʻunga. Taniela vahe 7, pea mo e veesi 68. Pea vakai naʻe ʻi he nifo ni ʻa e mata ʻo hangē ko e mata ʻo e tangata, mo e ngutu naʻe lea fielahi. Pea ʻoku ou tui au he pō ni ʻe ʻosi mahinongofua pē ia ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi mo tuhu ʻa e Tohi Tapu, ko hai ʻa e kiʻi nifo ko eni. Kapau te u fakamāʻopoʻopo vave ia, ʻuluaki ʻe tupu hake e kiʻi nifo, hihifo ʻi ʻIulope, hili e ngaahi tuʻi ʻe 10. Te ne fakaʻauha e puleʻanga ʻe tolu mei he puleʻanga ʻe 10 ʻo ʻIulope. Ko e taimi ʻe tupu hake ai e kiʻi nifo, hili e hoko e ngaahi puleʻanga ʻe 10 ʻo ʻIulope. ʻE kehe hono mafai, he te ne mafai fakapolitikale, mafai fakalotu. Ko e mafai ko eni, te ne fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Sai, ko e toʻo hangatonu pē eni mei heʻetau Western Watchman. Pea ʻoku ou liliu atu pē ia he lea fakatonga. Tīsema, ʻaho 24, 1909. ʻOku pehē ni hono tohi. Talanoa pē ki he kiʻi nifo. Kuo ʻosi fakahoko ʻe he siasi ʻa e meʻa ko e fakatangi. Ko ha tokotaha pē ʻoku foʻou ki he hisitōlia siasi, pe ʻikai lahi ʻene ʻilo ki he hisitōlia, te ne fakaʻikaiʻi ʻa e moʻoni ko ia. Ko ʻene pehē pē ʻoku tonu ke ne ngāueʻaki hono mafai, te ne ngāueʻaki ia. Sai. Mafai ko ē naʻe maʻu he siasi, naʻa nau ʻosi fakahoko ʻaki e fakatanga. Pea ko e pehē pē ʻe he siasi ke nau fakahoko e fakatanga, te nau fakahoko pē ʻenautolu. Ono, te ne lea taukae ki he ʻOtua. Veesi 25 atu, pea ʻe lea ʻaki ʻe ia ʻa e ngaahi lea fielahi ki he Fungani Māʻolunga. Ko e lea taukae eni ki he ʻOtua. Duties, priest, ko e fatongia ʻo e kau pātele. Toʻo hangatonu pē eni peesi 27. ʻOku pehē ni hono liliu fakatonga. ʻOku kouna ʻa e ʻOtua ke fakafalala ʻi he fai fakamaau ʻo ʻene pātele. Pe ʻoku taau ke fakamolemoleʻi ha taha pe ʻikai, ʻo fakatatau, pe ʻoku malava ʻe heʻene fakatomala ʻo fai ʻa e fakamolemole ko ia. Hoko atu pē, tohi tatau pē, peesi 14 mo e peesi 15. ʻOku tūʻulutui ʻa e siʻi tokotaha fai angahala ʻi he vaʻe ʻo e pātele fai kofesio. ʻOku ne mahinoʻi pē, ʻoku ʻikai ko haʻane lea ki ha tokotaha noaʻia pē, ka ko ʻene lea ki ha toe Kalaisi ʻe taha. ʻOku ne fanongo ki he lea ko eni. ʻOku ou fakamolemoleʻi hoʻo angahala, pea ʻoku ngangana atu leva ʻa e angahala mei hono laumālie ʻo taʻengata. Manatuʻi ko e lea taukae ʻOtua, ko e kiʻi nifo ko e lea taukae ʻOtua. Tolu. ʻOku ʻikai ngata pē hono fakahā ʻe he pātele kuo fakamolemoleʻi ʻa ʻene angahala, ka kuo ne ʻosi fakamolemoleʻi ia. Ko e mālohi lahi ʻa e mafai ʻoku ʻoange ki he pātele, pea ʻoku fakafalala ai ʻa e fakamaau ʻa hēvani. Lau pē. ʻOku mau maʻu ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua mafi ʻi māmani. Ka ko e faiako taupotu taha ʻi he siasi, ko e Tuʻi Tapu ʻo Loma. Ke taha ʻa e fakakaukau, pea ke fakatatau pea mo e tuʻi, mo e tui pē ʻe taha. ʻOku fiemaʻu ʻa e tukulolo, pea mo e talangofua kakato ki he tuʻutuʻuni ʻa e siasi, pea mo e Tuʻi Tapu ʻo Loma, ʻo hangē pē ʻoku fai ki he ʻOtua. Fanongo pē. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he hoko ʻa e Tuʻi Tapu ko e fakafofonga ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko Sīsū Kalaisi pē ia ʻi he ʻufiʻufi ʻo e kakano. Ko hai e kiʻi nifo? Fanongo pē, fanongo pē. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ko ē ʻoku tala mai ke tau ʻilo ʻaki ko ē ʻa e kiʻi nifo. Hoko atu pē. ʻOku mahulu atu ʻa e mahuʻinga mo e langilangi ʻo e Tuʻi Tapu, ʻoku ʻikai ko ha tangata pē, ka ko e tatau ia ʻo e ʻOtua, pea mo e taulaʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e Tuʻi Tapu, ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Ko e takimuʻa ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻoku ne maʻu ʻa e mafai lahi ʻaupito. ʻOku lea taukaeʻotua ʻa e kiʻi nifo. Fitu. Ko e mafai ko eni te ne liliu ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Liliu e fono ʻa e ʻOtua. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻi he fekau ʻe 10 ko ē ʻa e Siasi Katolika. Fekau ʻuluaki, ʻoua naʻa ke maʻu ha ʻotua kehe. Fekau hono ua, ko hoku toʻohema ko ʻoku fekau 10 ʻa e Tohi Tapu, ko hoku toʻomataʻu ko ʻoku fekau 10 ʻa e Siasi Katolika. Fekau hono ua, ʻoua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo e ʻOtua. Pea vaeua leva ʻe he Siasi Katolika ʻa e fekau ʻe 10. Fekau fika 10, ʻo fika hiva e konga ʻuluaki ʻo pehē ni. ʻOua naʻa ke manumanu ki he mali ho kaungāʻapi. Fekau fika hiva ia. Fekau 10, ʻoua naʻa ke manumanu ki he koloa ho kaungāʻapi. Kae heke hake fekau hono fā ia, fekau hono tolu ia, ʻi he fekau ʻe 10 ʻa e Siasi Katolika. Manatu ki he Sāpate ke tauhi ke māʻoniʻoni. Ko e kiʻi nifo, te ne liliu e hā? Fono. Liliu e fono pe ko e lao, pea mo e taimi. Kapau te tau fehuʻi ki he liliu ko eni. Toʻo eni mei he tohi ʻa e Siasi Katolika. Fehuʻi. Ko fē Sāpate? Tali. Siasi Katolika pē. ʻAho Tokonaki, ko e ʻaho Sāpate ia. Fehuʻi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau lotu ai he Sunday, ʻikai ko e ʻaho Tokonaki? Tali. Koeʻuhi he naʻe liliu he Siasi Katolika ʻa e Sāpate he AD 33 he Kaunisolo Leotesia. ʻO toʻo hono ngeia mei he Tokonaki ki he ʻaho Sunday. Fehuʻi. Ko e hā e meʻa naʻe liliu ai ki he ʻaho Sunday? Tali. Ke ne fetongi he ʻaho Sunday e ʻaho Tokonaki, he naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū mei heʻene pekia he ʻaho Sunday. ʻUhinga ia naʻe liliu ai ko e Sāpate. Manatuʻi, ko e kiʻi nifo, te ne liliu ai hā? Fono, pea mo e hā? Taimi. Te u lau atu. Cardinal Kīponi, The Faith of Our Fathers, peesi 89. Te ke lau ʻa e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā, ʻe ʻikai te ke maʻu ai ha lave ʻe taha ki hono fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e ʻaho Sunday. ʻOku fakahinohino ʻe he folofola ʻa hono tauhi e ʻaho Tokonaki ko e ʻaho Sāpate ia. Ka ko e ʻaho ia ʻoku ʻikai ke mau fakamāʻoniʻoniʻi. Hoko atu pē. Ko e fehuʻi. Ko e hā ʻa e mafai fakatohitapu ʻoku ne liliu ʻa e ʻaho Sāpate mei he ʻaho hono fitu ʻo e uike ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike? Ko hai kuo ne ʻoange ki he Tuʻi Tapu ʻa e mafai ke liliu ʻa e fekau ʻa e ʻOtua? Tali. Kapau ko e Tohi Tapu ko e fakahinohino pē ia ʻe taha maʻa e Kalisitiane, tā ʻoku tonu pē ʻa e siasi ʻaho fitu ia ʻi hono tauhi ʻo e ʻaho Tokonaki fakataha mo e kakai Siu, ko e ʻaho Sāpate ia. Tonu pē ʻetau tauhi e ʻaho Sāpate, he ko e Sāpate ia ko e Tohi Tapu. Ka ʻoku ako ʻa e Siasi Katolika ia ke tui mo muimui ki he mafai fakalangi ʻoku ʻikai ke toe fehālaaki. ʻA ia ko e Siasi Katolika ia. ʻOku ʻikai ai ke ngali hala ʻa e sio atu kiate kinautolu ʻoku nau fokotuʻu ʻa e Tohi Tapu, ʻo tala ko e fakahinohino pē ia ʻe taha ʻoku tonu. Kae hili ko ia, ʻoku ʻikai ke nau muimui ki he Tohi Tapu ʻi he tauhi ʻo e ʻaho Sāpate ke toputapu, ʻo hangē ko e fakahinohino ʻa e folofola. Maʻake vahe 7, veesi 7 ki he 9. Pea ko hono fakamāʻopoʻopo eni ʻetau pōpoaki ko ē ki he pō ni. Ka ʻoku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au, he ko e ngaahi akonaki ʻoku nau ako ʻaki, ko e ngaahi fekau ʻa e tangata. He kuo mou siʻaki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, kae maʻu e talatupuʻa ʻa e tangata. Ha meʻa ʻe lelei ko hoʻomou liʻaki ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, ka mou fai ʻa e talatupuʻa ʻa e tangata. Kapau ko e fakapulipuli eni ʻoku ʻikai ke vahevahe ʻe he lotu fakakalisitiane, ko e pō ni. Pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai. Kuo ke fanongo ki hono liliu ʻo e Sāpate, mei he ʻaho hono fitu ki he ʻaho ʻuluaki. Kuo ke fanongo ki he fakaofo e hala fononga hotau māmani, hono ʻomi totonu ʻe he folofola, he misi naʻe fai ʻe Taniela, he vahe 7 ko e tohi ʻa Taniela. Teutalōnome 4:2, vahe 4 veesi 2. ʻOua naʻa mou fakalahi ki he lea ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu. Pea ʻoua naʻa mou fakasiʻisiʻi ia. Koeʻuhi ke mou tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu. Ko e pole ia ko ē pea mo au ke meʻa mai ʻi he pō ni. Kapau kuo ke fanongo ki he fakakaukau ʻo e hala fononga hotau māmani, mo e tofa hala kuo fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Pea kuo ne hanga ʻo poleʻi hoʻo moʻui. He kuo vete ʻe he folofola ʻa e fakapulipuli faingataʻa. Ke mahino ko e ʻaho totonu ki he Sāpate, ko e ʻaho Tokonaki, ʻaho hono fitu. Pea ne toe fakahā mai kiate kitautolu e mafai. Hoi fanongo, ʻoku ʻofaʻi ʻe he ʻOtua e tangata. Ka ʻoku fakahoko mai ʻe he ʻOtua, ko e mafai naʻe fokotuʻu ʻe he tangata, ʻoku fai tuʻutuʻuni ia ki he fononga ʻa haʻa Kalisitiane. Tuhuʻi pau mai e mafai ko eni. Ko e kiʻi nifo, pe ko e mafai ko eni te ne pule he taʻu ʻe 1260. Kamata e pule, pea mei he 538 AD, fakaʻosi ʻa ʻene pule he 1798. Ikuna ia ʻe Napoleone. Pea ne fakangata ai e pule ʻa e kiʻi nifo. Taʻu ia ʻe 1260. Ko e tangata, ko e ʻulu pe taki ʻo e faʻunga. Pea ko e kiʻi nifo, ko e taki pe ko e ʻulu ia ʻo e faʻunga. Pea fakatatau pea mo ʻetau ako ʻi he pō ni. ʻOku tuhu hangatonu. Pea ko e kole fakamolemole ko ha tuhu pe ko ha tukuakiʻi fakasiasi eni ia. Pe ʻoku hanga ʻe he Siasi ʻAhofitu ʻo tukuakiʻi e Siasi Katolika. Mole ke mamaʻo. Ko e tuhu hangatonu pē eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taki ʻo e siasi, ko e tangata, ko e kiʻi nifo ia, ʻoku tuhu hangatonu ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e vete ʻo e pō ni. Fakatokangaʻi e mahafu naʻe haʻu mo Sētane ʻi he kamataʻanga. Naʻa ne fakahē ʻi he vahe tolu ʻe taha ʻo ʻene kau ʻāngelo. Naʻa ne fakahalaʻi ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOku ne kei taki hala pē ʻa māmani mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku ʻi ai e fili ʻoku totonu ke ke fai ʻi he pō ni. Pea lolotonga ʻoku teuteu mai ʻetau kau talavou ke ʻomai ʻetau hiva tuku. ʻOku ou fakaafeʻi koe ʻoku ke ʻi fale ni, ke ke fai tuʻutuʻuni pē koe ki he meʻa te ke tauhi. Ko koe ko ē ʻoku ke meʻa mai mei he ope. Ko eni kuo akoʻi kitautolu he folofola moʻui ʻa e ʻEiki. Ke ke fai tuʻutuʻuni koe. Ko hai te ke tauhi ki ai. Ngāue 17 veesi 30 mo e 31. Pea naʻe ʻikai fie ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e vale ni. Ka ʻoku ne fekau eni ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ke nau fakatomala. Koeʻuhi kuo ne kotofa ʻa e ʻaho, te ne fakamaau māʻoniʻoni ai ʻa māmani, ʻi he tangata kuo ne fakanofo, pea kuo ne fakapapau ia ki he kakai kotoa pē, ʻi heʻene fokotuʻu ia mei he pekia. ʻOi fanongo, ko hotau fakapapau, mo hotau fakamaau, ʻe fai pē ia ʻe Sīsū tokotaha pē. Pea kapau ko e pole ia kiate koe ʻi he pō ni, ke vete ange ʻe Sīsū e pōpula ʻoku ke moʻui ai. ʻOku ne hanga ʻo poleʻi koe ke ke tali ʻio. kae fai tuʻutuʻuni ia ʻi hoʻo moʻui, pea mo hoʻo fili ʻe fai ki he pilikimi fononga ʻo e hala fononga ʻo māmani. Kau talavou, mai tau fakaʻosi, fakatokangaʻi ke fai tāpuekina kimoutolu, pea mo e pōpoaki ʻo e pō ni. ʻĒmeni. Me, watches over me. You are for me. Grace loves me, and it's not what I deserve, and nothing that I've earned, but daily grace saves me. Oh, but for your grace, oh, but for your grace, oh, but for your grace, I'd be lost, but for your grace. God loves me, adores me, watches over me. You are for me, and grace loves me. But it's not what I deserve, and nothing that I've earned, but daily grace saves me. Say, oh, but for your grace, but for your grace, but for your grace, I'd be lost. I'd be lost if it wasn't for, but for your grace. Say, oh, but for your love. Say, oh, but for your love. Say, oh, ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Pea ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻatu kiate koe ʻene nonga. Fakakoloa ʻaki koe ʻene fiemālie. Pea toka ʻene melino ʻi ho loto ʻo lauikuonga. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, tuku mo kimautolu ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Toe foʻi ua taha kau talavou ke ʻomai maʻatautolu, ka tau toki māvae mo ʻetau laivi he pō ni. Ko ʻetau kaveinga ki ʻapongipongi ʻoku pehē ni: Ko e hia matea pe angahala ʻoku ʻikai lava fakamolemoleʻi. Kapau ʻoku ke fakaʻamu ke ke ʻilo ko e hā e faʻahinga angahala ʻoku ʻikai ke lava fakamolemoleʻi, meʻa mai ʻapongipongi. Kae ʻatā leva e fanongonongo ko eni. Moutolu ko ē ʻoku meʻa mai ki heʻetau laivi, kuo ʻosi foki e lotu. Neongo ʻene lolotonga ʻene kei ʻoatu laivi ʻetau polokalama, kapau ʻoku ke faingamālie, ka ʻoku ke fakaʻamu ke ke ako lahi ange ki he folofola ʻa e ʻOtua, meʻa mai ʻapongipongi, fika 114, Penrose Road, ʻi Manu